Adapun seumbahyang istikharah. Ha, seumbahyang musyawarah ngon Allah. Adapun sembahyang istikharah itu, maka yaitu apabila engkau mencita-citakan sesuatu perbuatan, padahal tiada mengetahui akan maslahahnya. Tanyoe taneuk peubuet saboh buet, buet nyang tanyoe peubuet nyan hana taék tapastikan peue göt ataupun hana göt meunyoe teukeudi tapeubuet. Ha. Atau pada meninggalkan dia, nyoe kupeubuet pakiban putra faedah keu lôn, meunyoe teukeudi hana kupeubuet putra masalah ngon lôn. Tatanyong bak ureueng laén hana iteu'oh jaweueb. Tataweueb keudroe tapi tan tateu'oh. Nyan nyang keubeue buet bagi, bermusyawarahlah dengan Allah. Nyan pada pekerjaan-pekerjaan besar. Kon masalah nyoe uroe nyoe peue kuah kutakon kuah, ka tham keu peue kuah teucrah. Hana jawaban. Tak seumayang istikharah, kan ka payah tapreh teungeut, teungoh beungoh, teungoh gohlom tapéh alat. Ha, nyoe nyang keuneuk peugah masalah rayeuk. Taneuk peukawen aneuk miet. Taneuk peugöt rumoh. Ha, buet nyang treb-treb abéh masa. Sabab tujuan tanyoe beuseulamat keu donya akhirat, bék masalah. Meunyoe memang hana jawaban sabe keudroe-droe teuh, nyan geuyue tanyong bak Allah. Cara ngon taseumayang, seumayang peue nan, seumayang istikharah. Hai, tanyoe taneuk jak barangkaho. Na tadeungoe ureueng peugah bék neujak. Ha, tapi tanyoe peureulée tajak. Watée taneuk jak nyan han tajak teuingat-ingat, watée tajak pih leubeh brat teuingat, peue tajak peue bék, nyan geuyue seumayang istikharah ilée. Ha. Hai meunyoe ureueng jameun ni kan geupeugah teuh seumayang istikharah, kan. Ha, deuh lumpoe geubi dalam rahasia lé Allah Taala lumpoe. Nyoe meunurot ureueng seumayang. Ha, meunyoe teukeudi taseumayang lé geutanyoe, meunyoe teukeudi tanyoe nyang deuh lam lumpoe kan nyang biasa. Ha, nyang biasa teuingat teungoh buet droe teulawét nyoe. Meuseu lagée uroe nyan siat, ha, teungoh maju bungong. Ha, teungoh maju pot bungong, teungoh maju warna bungong. Na taneuk peubuet barangkapeue taseumayang istikharah, nyan deuh ju pot bungong. Ha, kai teubiet bungong saboh, tapeugah teuh bak ureueng, ka lheueh kuseumayang istikharah. Putra na deuh, na deuh pot bungong mawö, iteubiet bungong mirah. Oh, ku göt, padahai kon. Tanyoe teungoh tapula-pula bungong hai tem timoh. Ha. Iji 'oh watée geubi jawaban lé Allah Taala, na nyang geubri deungon jawaban tak nampak apapun. Roh meucok keuputusan dan aman ada tacok. Peue kujak peue bék, peue kujak peue bék, roh meujak, hana susah. Dan awak trok keunan pih hana masalah. Artinya untuk talakée keupastian até bék wéh-wéh. Ha, nyan geuyue istikharah. Ha. Engkau tidak mengetahui tentang kejahatan yang engkau kerjakan. Adakah dia itu akan baik ataupun tidak baik pada meninggalkan dia. Maka sesungguhnya, meunyoe teukeudi lagée nyan kejadian, telah menyuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengerjakan sembahyang dua rakaat dahulu daripada masuk kepada sesuatu perbuatan itu. Sigohlom tacok keusimpulan keu jadeh tapeubuet ataupun jadeh takeubah, maka, peue maka? Seumayang ilée dua rakaat. Meunan geupeugah lé Nabi. Meunyoe taneuk teumayang bak Allah Taala, seumayang ilée dua rakaat. Ha, meunyoe taneuk peugah haba ngon Allah Taala, arti peugah haba ngon Allah, tameudoa. Tapeugah haba ngon malaikat, artinya talakée pertolongan Allah beugeukirém, ha, tateumayang bak malaikat. Wahai Jibril, kiban meunurot droe? Ma kiban geujaweueb, geuteu'oh jaweueb. Itanyoe kan na perwakilan lam tuboh teuh na malaikat hafizah. Teumanyong bak malaikat nyan, kiban cara tateumanyong bak malaikat? Dengan talakukan ibadat. Ha, geubri keuteunangan. Ha, nyan ka lheueh tabeuet ata nyan. Ka lheueh geupeugah ideh likot. Ha, cara lé geutanyoe mengamalkan firasat até nyang gohlom lahé neubri lé Allah, kiban nyang gét untuk tanyoe lakukan.